Þetta eru afkvæmi geisla frá sælukoti. Já, og fyrir hópnum fer gróði frá nöstum, 700 gamall, stóðhestum. Og þriðja hossið er svo Sif frá Helgastöðum 2, hún er brún, 600 gömul. Og undan hissunni strýpur frá Helgastöðum 2 og það er þeir Loftur S. Magnússon og Þorsteinn Gunnar Þorsteinsson sem eiga þessar hissu. En Daniel Jónsson er knapi. Júandi rúm og háking og fötti. Jajá, það er alveg okkar að klappa aðeins. Jajá, koma svo. Hvað flyttið á þessu? Já, hún minnir nú vant á föður sinn hérna. Og rúmur og hálkastu hendur og gangi. Læsileg! Já, góðan, hægði. Þetta er Kría og svo